Nepei munpi lo lake. Dovai vang le choi kajui lo. O Koryang nangke nangthanlo dovai ham phere pe. Kopi pon ma pulote a ex nangphan hedi. Aning chidok didet bo. Loti. O plastic ta van. Ya da welcome lo. Engineer lo. John engineer kita subscribe lo lapen like, like, po lapen jo. Lapen hedi. Jo, laso video ke hedi. Jongsi la. Oi. Big fan, big fan. Jongsi la nangtum pinso pote hedi. Wala pe kachingki arloso ave pote la. Netum aso hedi. Pinso, pinso ya hedi. Charthang chom longpo. Jongsi kachingki arloso do pote lake nangtum hedi. Jo ho kejira ta hedi. Jo non netum pinso hijan jo. Kachingki arloso do pote lake pai arthang vek longpo. La non netum kachingki arloso pote lo. Pinso yang tame hedi. Chitham longpo lo, chitham longpo lo. Lasi non netum bangsi, kuna ho. Mana ke pini ke, ini arong che ya, alam ke, pini konatsi kedai. Puthot non abangke mane chuki la, non stadium akimi lo bo bhai. Akimi lo, netum ta mane la de. Nilip lo de, lake chuki la Nilip pulote. Monit atum kachinine masi ave to. Non lasi dovai dampo la de. Alam yang hande monit atum ke ko-an ong ma. Nangpaklangpo alam yang Koryang nama ave karni. Ave bo. Non alam abangke non choi lo panang nave le phone jingki re. Jo de ahem si lapu yo Koryang chipatir ta dopik ah. Netum ta lasi non puthot angsong arlu dampo. Kanghon choi lo. Lasi netum ta puthot ahem jo. Ahem abangke pen lo mesen. Tang pangram hoi la. Lasi netum ta puthot angsong arlu dampo. Uff, bahut excited hu bhai, aaj to bahut khushi hai. Lasi non netum ta pale angsong he, Koryang do ma, ave ma, nanglang non no. Ave bo, Koryang ave bo. Cholo kanghon. Ingnek hing bo. Jo puthot nanglelo la de ho. Oh, welcome bhai, welcome. Jo. Lang mesen ade di. O Koryang atum video monai re de de ho. Bang bang ma bang bang ma po make set pen pu hilang le hilang le tiga dim non de. An bang ke netum ta video. Mane photo chela pak pak ni ba. Nana sor karni. Jo, kanghon ser than. Jo. Kanghon cholo kaju. Hala ke chidhu theklong he, hala choi ang ke he. Non netum ta puthot. Dovai vang le choi kajui lo. O Koryang nangke nangthanlo dovai ham phere pe. Kopi pon ma pulote a ex nangphan hedi. Aning chidok didet bo. Lalo. Jo lasi non abangke. Athe arni sedang ma hedi. Lar uide nang na ason he. Thangthe jo. Oh, la pule dover. Pini puthot la de, mane nanglet pen photo ekta duita chikli kalo lasi non abangke puthot di big fan aphan chetong lok lasi. Latum ha isi, ison soni hedi. Question arjulang pi alo. Mane to, nangtum ha isi alam ne arjulang. Ami dam chipru dovai kali ma kalang. Kali lake. Kali break up, budi. Break up dovai. Break up dovai. Lake majok le arjuta. Break up dovai. Break up. Athe ke la Koryang osomar aphan hedi aning paro. Lasi non ma se. Nang ni sedai. Pila che. Kalau mana ni dam. Ayo. Nepei munpi. Choi lo, lam je to. Dovai single Karbi aphan. Pila, pila. Kalau mana, kalau mana kita. Lasi pondet pa ya. Kali lati. Oh, plastic ta ba. Nepei munpi lo lake. Nepei mun. Finally non puthot alam abangke jo non arni sam mane photo ta klangpo. Alam matha et pen se di. Osomar atum ta Koryang ta Koryang atum ta hapulo. Risomar atum. Nangtum aphan paklang ne ma paklang ne. Nangtum aphan single Karbi aphan ko-an chinghon. Paklang no he. Paklang. Jo therak pikpik. Athe latum ke single side la mati di. Therak duk. Athe nelong jongsi nangcheklang tanglote lake a ex nangke bag chevang toipo. Laso alam le di. La alam abangke la hangke ketheklong cheng men ta ning arongpik, alangli ne video abang like, comment pivek lapen share pik pusi nangchethan lapen alangliphan ketheklong cheng lake konam yongte 4 kilo. Oh, 4 kilo. Di, Diphu he. Kalang lo, kalang lo. Diphu si chetong cheng lasi ning arongpik lo, alangli men chethan tha, nangli men. Neli men Mister Rim Teron. Ya. Oh. Alangliphan un am support dun tha. Ya, ya, ya. Latum abang ardi nangcheklang hai team lo bon. Lasi de.